Do you think you can handle it? 2013. Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît? Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore? Ladies and gentlemen. May I have your attention, please? Good evening, and welcome to tonight's festivities. مرحبا بكم في موتوستار موتوستار رقم 17 اليوم 8:30 بتوقيت فرنسا تونس وتزاير خاطر اليوم عنا اون سوبر ايميسيون افيك ان انفيتي اللي هو مزاير سمير ديكيش و با بارلي بي ام دبليو و با بارلي باسيون موتو بالحق باش نعدو سهريه كالعاده ببرشا جو اتويت مرحبا بكم في موتوستار اليوم موتوستار رقم 17 باش نروحوا لتزاير pour découvrir le milieu motard tunisien avec un super motard comme d'habitude Samir Dekish ce soir. Salam alaykoum Samir. Salam, مساء الخير. Bonsoir tout le monde. والله الحمد لله وانتم لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. مرحبا بكم, ça fait plaisir. وكالعاده مانيش وحدنا, on a le super, l'expert, le passionné, Mohamed Bekri. Salam, assalam à tous. مرحبا بك خويا سمير ومرحبا بخوتنا الجزائريين اللي يتفرجوا فينا الكل. اكيد نستقبلوا لو بروفيسيونيل دو ليكيبمون موتو في تونس, لو بروفيسيونيل دو ريفيرونس اللي من غير هو سهريه نتاع مونزو ماجازين ماهيش كيف كيف محمد. تفكر ما كانش موجود و كنت منقصه حاجه شويه هريسه. لانكونتورنابل لاسعد عروه. اكزاكتومون لاسعد عروه, شنو احوالك؟ شنو احوالكم الناس الكل؟ بونسوار تو الموند. مساء الخير خويا سمير, مساء الخير. مساء الخير المترجية التوانسة والجزائرية الكل. إن شاء الله نعديو أمسية حلوة مع بعضنا وتكتشفوا الإنسان والموتاغ الألجيريان سي سمير ديكيش. متشرفين متشرفين. إكزاكتومون. دونك كيما كل يوم سمير ديما نبدو السهرية نحكو على أون نوفوتي موتو بوغ أن بو كاسي لا كلاس خاطر نبقوا دي باسيوني وديما نحبوا هكا نحكوا داكتواليتي كيما في القهوه ولا كيما مع اصحاب. واليوم عندنا اون نوفوتي كي جو بونس فا تو بلير. اون لونس توت سويت لا فيديو اي اون ان بارل جوست ابري. نوفيل R1250 RT, prenez un virage technologique. Nouvel écran TFT 10 pouces. Phare avant 100% LED. Régulateur de vitesse adaptatif. Découvrez-la en concession BMW Motorrad. Voilà, la nouveauté de cette semaine qu'on décide de discuter, c'est le nouveau 1250 RT. Chnoarek, Samir. C'est la reine. C'est la reine. Il n'y a pas, dans le domaine, il n'y a pas mieux. Il y a plus gros. Mais il n'y a pas mieux. Pourquoi? Dis-nous. J'ai eu une RT de 2015 que j'ai achetée à 32 000 km. Dert Baha, la Tunisie, Rohna le Sud, la route, elle est comment elle s'appelle? Ankajmel. Oui, en Kajmal. Hadith, on a eu un vent de sable. Bon, elle était
Bon, bluffante. Le terme, c'était bluffante. Oui. Bluffante. Bon, elle avait le défaut à toutes les motos carénées. Tu as la prise au vent latérale, mais il suffisait de bien l'appréhender ou de la prendre bien, c'est bon. C'est bon. D'ailleurs, c'est à cause d'elle que j'ai acheté une nouvelle 0 km. Juste un an après, j'ai acheté une RT en full. Elle avait tous les packs, année 2017, 0 km, Dirt Baja France, Dirt Baja Espagne. J'ai fait avec 32 km, 32 000 km. La plus grande bêtise de ma vie, c'était de la vendre. La plus grande bêtise de ma vie, c'était de la vendre. Bon, bah, je suis passé à la GS. Et avec la GS, j'avais la GS ou j'avais la K16 exclusive. Wow. La 16, je ne voyais pas l'utilité. La RT, elle avait tout ce que la K16 avait, sans des inconvénients. Et le seul avantage que je trouve à la K16, c'est la maniabilité de la boîte ou le régime qui descendait très, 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 très bas à cause des 6 cylindres, bien sûr, à gel de 6 cylindres ou le couple. Je pense que le problème est réglé sur la nouvelle RT. C'est vrai. Exactement, avec le shift cam. Oui. C'était un des défauts du boxeur, d'ailleurs, mais c'est de la RT, de la GS, c'est quand ça descend très, très bas, si tu ne fais pas attention, tu calmes. Ouais. Tu cales, carrément tu cales. Khalid me l'expliquait, tu ne fais pas attention, tu cales, ou si tu es bien chargé, tu tombes. Exact. Si tu es bien chargé, tu tombes. La GS, c'est une très, très bonne expérience. La GS, c'était vraiment une très, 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 très bonne expérience. C'était une RT sans carénage. Et elle avait une capacité de port extraordinaire. Exactement, نجم نتحمل فيها جمل عندك جمل elle s'arrêtera pas mais la RT comme Anna personnellement la GS j'ai jamais fait de fraude que deux petites pistes mais c'était plus de l'autoroute et les routes secondaires donc le retour à la RT était obligatoire exactement. Mohamed, voilà là, tu as une petite réaction sur le nouveau 250 RT. Bon, والRT سمير يعني لا ديفيرونس لا ديفيرونس هي تلقاها اون جينيرال في لا كارتوغرافي تاع الموتور تلقاها في الديباتمون يعني انا جو لي دو في لي ميم اني لو ديباتمون مي با لو ميم لو بي دو ديباتمون نا كي سيسبونسيون لا كارتوغرافي الموتور elles sont pas les mêmes malgré que la RT avait un réservoir plus petit de 25 litres. La GS que j'avais, c'était une aventure de 30 litres, quelque chose. Elles avaient la même autonomie. Hein. Elles avaient la même autonomie. Bon? Ah oui, elles avaient la même autonomie. Moi, quand je dis autonomie, on parle à la poignée de gaz moyennement, sereinement. C'est-à-dire, elle dit qu'elle a 110, 120. On voilà, les deux modos, quand tu fais le plein, l'ordinateur de bord, il te marque 480 jusqu'à 500. Ça m'est arrivé au Nick de 500. Mais 500, c'est théorique. C'est vraiment plat pour que ce soit des conditions vraiment modérées. Mais la GS, donc, quelques anecdotes. Quand j'étais en VFR, j'avais beaucoup d'amis qui faisaient le groupe, ils rejoignent en GS. Je la trouvais énorme. Quand même, je me disais comment il pouvait maîtriser une telle moto. Moi, j'étais fait la VFR 800, ou qui a fait une mini, ou s'il fait un Range Rover. C'était énorme.
C'était énorme. Et après, la voie qui vous conduit, l'anecdote de Cotongolène, en fin de compte, c'est pas vous qui étiez de bon pilote, c'est la moto qui était une bonne moto. Elle était exactement tellement équilibrée. Je n'ai eu aucun problème pour rouler. La première fois, quelqu'un me faut une GS. Ou comme faire milieu motard, on ne prête pas de moto, je n'ai jamais conduit GS ou la RT avant de l'avoir acheté. Parce que personnellement, je ne prends jamais les motos de mes amis. Personnellement, je n'ai pas l'arrêt. Et quand je conduis une moto qui n'est pas la mienne, je ne sais pas conduire. Voilà. Donc, je pensais que Sahabi, quand nous maîtrisions très très bien la moto, elle était d'une facilité, malgré que la VF était un petit cabaret, tout ça, les virages, je ne pouvais pas les rivaliser du tout. Malgré que la VF, elle est faite pratiquement pour ça. On a perdu Jody Mahal, Semir, l'autonomie, pourtant, un réservoir plus petit, la RT, avec grâce au carénage, un CX inférieur. CX, l'indice d'aérodynamisme. Elle transperce l'air avec moins de résistance. Donc, du coup, le moteur, il est merter. Donc, on a. Pas de problème. On te demande, Samir, du coup, entre le RT et le JS, manette, un indice au L, benes bal confort de suspension. Hassit, manette, à faire que bir, ma bin le JS, le RT, pourtant la JS a un débattement akbar, manette. Un débattement akbar, comme je le dis yani même à mes amis qui nous regardent, la GS, c'est le choix de la raison. Par exemple, entre la Tunisie, l'Algérie ou le Maroc, on a presque le même relief, presque les mêmes routes, presque les mêmes dosages. Sauf que nous, on en a plus. Parce que les pays plus grands en a plus. On a 10 fois plus de dosages que les pays du monde au. La GS, elle te permet que tu manques d'attention. Yani, tu m'si, sans faire beaucoup attention, tu frappes avec un dodan, ça passe. Sans problème. La RT, ouais. Non. Ah oui, la RT, elle est plus basse. Elle est plus basse, il faut faire attention. Voilà, la GS, ça pardonne. L'autre, non, ça ne pardonne pas. Et encore moins la K. Et la capacité de port. La capacité de port par rapport à la moto qui n'est pas carénée, on pouvait mettre sur les valises. Un sangle, tu mets et tu sangles. Un point à la ligne. La RT, non. Elle était carénée. Elle a été à la maison 0 km. Elle a la protection céramique. Donc, il fallait qu'il n'y ait aucune égratignure. Donc, elle avait la bagagerie, les bagages, un point à la ligne. Au-delà des valises, ouais. C'est bon. Mais l'autre, je me disais que le guidon, le côté, le truc, elle avait une capacité de port. Mais sinon, le moteur, l'ART, sauf un salon. Parmi les critères, les chaleurs, les inscriptions et l'ART, on aime la musique. Je ne roule jamais sans musique, que ce soit sur le casque ou là, le tableau de bord. Je ne roule jamais sans musique. On va mettre le casque, à la vitesse, ça fait un peu mal aux oreilles. Tous le rasque qui dirait un voyage de 500-600 km, il faut un doliprane. Juste après, il faut un doliprane. Donc, l'ART avec les baffles, la sonotaha, c'était mieux parce que, mais c'est pas un critère de sélection. Il y a pour les gens, je suis un mélomane, mais c'est pas un critère de sélection d'une moto. C'est un salon. Ça m'est arrivé pour l'anecdote en faisant la route entre en sortant de France,
la route pour aller à Alicante. Et le qu'il y a l'autoroute numéro 7 qui traverse de Marseille. Ça m'est arrivé où 60 km sans toucher le guidon. 60 km sans le toucher, même pas une seule fois. Le régulateur, même pas une seule fois. La ligne droite, il y avait des courbes, bar, il suffisait de s'incliner, même pas une fois. C'est parti du live, hein, qui te rappelle ce téléphone. Hein? Pardon. Je vais prendre le téléphone. Salam. Salam, Martin. Ah, Jamel. Vas-y, je t'en prie, Momo. Du coup, entre le GS et le RT, tu choisis quoi? Bon, c'est deux motos différentes. Il n'y a pas un choix à faire, parce que ça dépend de ton utilisation. On ne compare pas l'incomparable. Après, certes, il y a le même moteur. Il y a presque… Bon, il y a le télélever, le paralever. Après, c'est deux configs différentes. Ce n'est pas la même suspension, ce n'est pas le même débattement. Les cartographies, elles sont différentes. Khatrouahda, elle est destinée à faire de l'autoroute et de la ville, ou l'autre, elle est faite pour faire de l'off-road. Mais, comme on a dit, tu as vu le carénage, avec l'expérience, rien qu'avec un bon carénage, tu as bien aérodynamique, on peut contenir la consommation. Si j'ai le choix, franchement, bon, après, la GS, elle est super confortable, Z. Ou qui m'a dit, tu te salaches, tu te salaches avec la GS. Il n'y a pas de problème. Tu te salaches, ou tu entres dans le dodan, ou tu te salaches, ou la hofra, ou tu te salaches, il n'y a pas de problème. Tu te salaches avec la GS. Ou c'est un couteau suisse, la GS. Mais après, la RT, qui m'a dit, Khoui Semir, tu as puisque Ndem libère la RT Mtao. Ah oui. Là, on la nouvelle RT qui avait un seul défaut, le bas régime de son moteur, avec ce moteur, avec le shift cam. Tu dois la commander, tu n'as pas le choix. C'est sûr, Inch'Allah, c'est sûr. On est en contact ma bien parce que quand à la maison on a Alzé, la disponibilité galona ou bien faut compter 2022, faut compter 2022 parce que oui. Elle est tellement sollicitée en Europe que faut compter 2022. Mais il y a la possibilité de la ramener en France les licences d'importation maintenant. On va voir quel est le meilleur compromis, Inch'Allah. Quel est le meilleur compromis, Inch'Allah. Du coup, c'est entre GS et RT, tu es plus proche de laquelle? Manette à Benes Balphilosophie. Tu es plus agréable que Chno, GS ou la RT? Bon, en général, il y a une idée dessus que la RT, elle fait un peu vieux. Un peu vieux. Ou la GS, elle te donne l'air, soit à Adventure, soit à Jeunesse, soit à Casse-Cou, maintenant. Je me réfère à mes amis qui me suivent à Fatrik. Ils disent que la RT, elle t'allie mieux. Elle t'allie mieux par rapport au gabarit et par rapport à la façon de conduire. La façon de conduire, tu as un d'ailleurs. Je ne suis pas un fou de la poignée. Je suis très. La moto, je n'aime pas la brusquer. Moi, je la vois comme un être humain. La moto, je suis un être humain. Un allemand qui est un être humain. Comme un être humain. Je ne l'abuse jamais. Je lui demande pardon. Ça m'arrive, je la samhini. Wallah, je ne l'ai pas. Du coup, toi, Momo, tu serais plus proche de la GS ou de la RT? Oui. Ouais, franchement, vu le teaser, on a chauffé des vidéos, tu as essayé, tu as la nouvelle RT. Non, c'est une bagnole de luxe, c'est une BM série 7. Il y a tout dedans. Au fait, par exemple, si je garde ma moto actuelle, je fais le fou avec, je m'achèterai une RT. Tu as tout dessus. Mabin RT ou GS, je t'achète. Ah, NGS. Non, GS. Pardon. Couteau suisse.
انا نختار خلي يرجع سمير هات اي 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 قول سيل سيل انا نختار في فيرميل 200 والله كنت استنى فيك باش تقولها كنت استنى فيك اي حبيت نسالوا الاكسبيريونس نتاعو في الفيفير 1200 خلينا نفهم الموتور اللي باش تجيني شنو فهمت لا لا تنقول انا شنو نختار مالا ما نسالش انا سمير سمير قبل انت بيرسونيلمون عايش خويا عايش لا بوكو دو فان لا جي اس وي وي اما نحس على اخ تي عندها برشا اون ايماج نتاع موتو زادة دو بوليس و موتو ديتا و لا سيت ايماج كي نيكول اي مو بور افوار ان اف جي ار بور افوار يو ان اف جي ار جيم بيان لا فيلوسوفي دو ار تي معناتها سي فريمون سي لو فواياج سي لو غرو رولاج بارتو تان او جو لي جان نو ساف با ناس ما يعرفوش اما لي جي تي elles sont pas si mauvaises même en dehors des sentiers battus il faut oser moi mon FGR hazita hatta al bahr ça passe hein bon on n'est pas tous fous comme moi mais ça passe du coup là ça te habille ça avec Samir je n'aurais pas fait 1200 oui تفضل سمير واش قلت لي Oui. C'était quoi la question? Le VFR 1200. L'expérience à VFR. Chauffe. Bon, je suis nostalgique. Dites Honda. Où j'avais tout l'attirail terre et qu'elle me siglait Honda. La veste Honda, la casquette Honda, le pantalon Honda. Tout aficionado. J'étais Honda. D'accord. Fanatique ou avant même d'avoir Honda, yani, pour vous dire. La VFR 800, celle que j'avais, mais quand je fais ABS, elle était freinage intégral, elle n'était pas en ABS. La 1200, elle était ABS ou freinage intégral. À 170, quand je fais le compteur, je vais dire que merci. À 170. Si tu regardes pas le compteur, tu ne sais pas si tu roules à 170. C'était un train. Le train avant, j'ai jamais vu un train avant qui colle à la route, qui m'a la VFR ou qui monte aussi vite. Et le freinage est tout aussi impressionnant. Au début, les repères terre, au début, j'avais le freinage dans les anciennes motos. Je chauffe l'obstacle, je freine, je vais 40 mètres avant. Non, parce qu'elle ne mettra pas l'obstacle. Mais elle était impressionnante. On bat, il a fallu que, pour une raison, on jette la BM, la RT, avec. On jette en affaire, qui chérit, ça a tout chamboulé. L'objectif réel, c'était mon oral à 1200 VFR, Golden Zid Shui à Fellage. قلت استسرى لا جولدينغ لا ره ميدرك هنو لا جولدينغ نو لا جولدينغ مم لا نوفيل نو لا ارتي ال offer les mêmes prestations en mettant نفس الشيء avec un plus avec un plus de classe plus de oui et en plus cerise sur le gâteau et hardly شوف هي لا موتو ما كانش موتار مليح وموتار مش مليح وموتو مليحه مش منها مش مليح لي موتو كامل انا بيرسونيل نحب توت لي موتو مي عندي بريفيرونس بور لي جي تي ودرك عندي اونكور بريفيرونس بور بي ام وي عندك بي ام ما تنجمش تخرج ديفيسيلمون Exactement. Et c'est fait pour. Et c'est fait pour. Commercialement, c'est fait pour. Ou quand tu trouves ton bonheur par rapport à où je donc ça va. Moi, je ne cherche pas plus. Exactement. Oui. Moi, Samir, Madame, nous avons parlé de la concession.
كونسيسيونير بي ام دبليو في الجزائر كيفاش وي façon de commercialisation des motos في الجزائر كيفاش تصير اسكو عندكم un moyen de financement bancaire leasing ولا لوكال لي موتو كاش نو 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 في اسيت كاش في اسيت كاش في اسيت كاش on n'est pas encore arrivé à ce stade on n'est pas encore arrivé à ce stade oui عندكم des frais douaniers في اسيت كاش عندكم des frais douaniers Non, quand tu l'achètes de la concession, quand tu l'achètes de la concession, tu as directement de la carte grise. Hey, mais elle a c'est déjà payé manette, une douane, voilà. Khalaf, elle est déjà payée, si tu payes, tu prends la carte grise, une assurance d'une semaine, ou tu as tout qu'elle a l'arbre ou trois. Ou la douane à peu près, c'est combien de pourcents c'est de la moto, Fidzey? Bon, les gens disent vous faire maintenant, واحد ما يجيب فيها on la dédouane non. Nest que les يجيبوا فيهم كي منتم عندكم l'FCR. احنا عندنا الكبار نتاعها عندنا CCR. CCR. عندنا CCR تاع لي جون اللي يكونوا عايشين في الخارج ويديروا دي ديميناجمون. مي تمشي باسمه entre 3 ans et 5 ans. تمشي باسمه avec une procuration et tu peux vendre et tout ça, mais le plaisir انه اسمك يكون فيها سي كوم سي تي ماري افيك اون فام ومكتوبه عازم باباها مكتوبه عازم باباها دونك ما تنزلش تحكم فيها بون هي لافونتاج لافونتاج سي لو بري تاني سي با لو ميم بري كونت الي اون سي سي ار الي موان شير ان تو بتي بو كو اقل اقل تكلفه من كي تلاها كامله قداش قداش فرق في السوم معناتها لا ديفيرونس دو بري في لاشيت اون سي سي ار و لاشون كونسيسيون معناتها لا tu payes pas de dédouanement tout simplement tu achètes une moto تشراها اون تاكس اون اوروب تدخلها الجزائر وما تخلص aucun dédouanement تخلص عليها لي فري دو de transport à le bateau, et tu as la carte indique à consulaire, c'est tout. La carte consulaire, elle est donner... à peu près de l'ordre de entre 800 et 1000 euros. Pas une grande différence oui. Alors. Oui, ça m'est. Ouais. C'est de l'ordre de à peu près, bon, par exemple, l'ART, l'Arlichidita, la maison, خلصتها 350 350 كون شريتها كون شراها انت اون سي سي ار تسقم لك جوايه 290 300 دونك تربح 50 مليون انا ال 50 مليون هذيك جي بريفيري انها لا موطو تكون امونو كو نكون نمشي باسم انسان ما نعرفوش يقدر يموت يقدر ما عندوش يسرى نمشي باسمه Je préférais nous. Oui. Mais ça ne veut pas dire que les investissions CCR, il y a des problèmes. Ils sont des cas, mais ce ne sera aucun problème. Ou ça te permet de garder 50 millions, tu ne pas des accessoires. On n'a jamais de chabé. Qui te chérit, moi, tu jamais de chabé. Tu chérit les accessoires. Tu chérit toujours les accessoires. Ou Samir, parfois les accessoires, tu chérit d'autres marques de moto. في الجزائر كاين بي ام كاين ياماها هذا سي دي كونسيسيون لي زوتر مارك يافي دي امبورتاتور وحدهم سون لا مارك من بعد حبسوهم مي ياماها جديد ولا شي كاينين جديد 0 كيلومتر داكور 0 كيلومتر انا لا موطو تاعي كي رحت بها لفرنسا كي شاف لا كارت غريز الى طابي قال لي شريتها من الجي من الكونسيسيونير فلان لا دات الفلانيه فوزيت مسيو فلان قلت له وي داير كي رحت للكيلاس جافي الكيلاس جافي اونفي دو فير لو دوبل
كي بريزونتيت لا كارت غريز عطاني ليستوريك كامل عطاني ليستوريك كامل باسكو فلي بريزونتي لا كارت غريز بور كون بويس فو فير لو دوبل باسكو هي تجيب الكيلات تجيب هذيك لا تيليكوموند وما كانش نوتر كليما تجي معاها لا بتيت هذيك تاع بلاستيك هذيك دونك انا جوري افوار لو دوبل عندي سؤال نجم تعطينا لي موديل شي مثلا يامها بي ام دبليو سي كوا لا جام دي مارك كو فوز افي دون نو دي زيكزامبل سيل تو بلي عند بي ام كاين بون دركا كاين لا 750 لا 850 La 1250 en LC, ah, la GS ou la 1250 en Adventure, qui est la S1000RR, qui est la 1250R, qui est la 1250 SX ou la XS. Comment qu'elle s'appelle? La 4 cylindres, elle dit. XL. Hein? La 1250 ou qu'elle a la sportive la RS ouais ou qu'elle a la RS ou qu'elle a la K qu'elle a en GT ou sur commande en GTL ou la American American Bobber la DG شغل كان بكري عيطوا لها لا بي لا سي سا سي لا هذه هذيك كوموند لا باجور محسوب كل الكتالوج و توت لا جام افيك لي سكوتور تاع ياماها تاع بي ام كامله تاع بي ام كامل ايش ياما ولا لي مارك اوريجين ياماها اخدم Yamaha عندهم ils sont plus Yamaha ils sont plus basés sur les scooters ah T-Max ils sont plus basés sur les scooters T-Max X-Max ou le best-seller تاعهم la Ténéré ah la Ténéré 700 ouais Le 700 sorti, ou la 1200 parce qu'il vient d'arriver le 700. Ouais. Ah, 1200 Ténéré. Hadaland Yamaha. D'accord, top. Il y avait KTM, on va dire la fermer. Il y avait KTM, on va dire la fermer. KTM, ils ont les mains d'homme bizar, fait tout nous se dire. Hallo, sacro. Bon, vu les prix, Z, bon, la Mahala, c'est pas plus cher que BM, mais bon. Mais ça reste une marque chère à la KTM. Et du coup, les autres marques, à part Yamaha, il a dit avec qui il y avait Honda aussi, je crois. Non, il a dit qu'il y avait des concessionnaires multimarques. Ah. Multimarques, mais qui ont fermé après. Il y a BM, il y a ses concessionnaires officiels. Ou c'est ça, BM et Yamaha pour le Yamaha. Moment. Concessionnaires et Yamaha, on ne peut pas faire la comparaison entre Tunis et Zahir. Sur le côté concessionnaire, les concessionnaires internes, ils jouent le motorat. Nous, les concessionnaires internes, ils ne jouent pas le motorat. Ils jouent le motorat de la إذا باش تمشي أنت إذا باش تاخذ موتور من الكونسيسيونير تونسي لازمك تعمل كوموند فيه باركونتر سمير يمشي الكونسيسيونير في بي ام في الجزائر يختار عجبته موتور يدفع فلوس ويهز يخرج الموتور نتاعو يمشي يروح على روحه Bien sûr, juste le temps de faire le carte grise. Quand est-ce que tu as le carte grise, Samir? Bon, il y a bon. Je ne dirais pas que c'est aussi simple. Mais c'est comme ça. Mais il faut faire une commande. Tu fais une commande. En général, les motos, les fissures Camel, elles sont vendues. Mais en général, la commande, on dépose à peu près même pas 10% de la somme. On fait la commande. Quand on a un lot léger, il était de dédouanement.
يعيطوا لك تجي تدي لا موطو، لكن ما عندهمش ان لو كي داير اون تو لا كوموند سي ولتما تسيني سور ان بابي على لاتونت سي اونتر 3 اي 6 موا ان ديلي كي دي باس با لي اونتر 3 اي 6 موا pour avoir une GS ولا une RT ولا وتنجم تكون عندك الموطو اللي هما ديجا كوموندوها على الافونس وي الموطو كونوا كوموندوها على الافونس ولا عندي جيستومون وي فوالا كاين دي كاوين دي جون اشيت اون موطو يحب يشري موطو و لو طون اللي قاعد يستنى يشونج دو بروجي ولا واحد يديزيستي تلقاها واجره صاريف اما هو نيفو دو بيمون سي كاش الجمهور سمير عندنا وليد ربحي اللي هو يتابعنا تو في الببليك يسالك فما دي غالي في الجزائر ولا لا دي رابي هل اورغانيزي دي غالي شي فو او با في الجزائر في لو سود في بلادكم معناتها في الجزائر فما دي غالي روتي ولا لا وي كاين لا فيدراسيون دي سبور ميكانيك كاين دي رالي كاين دي رالي روتي كاين دي رالي دو تروك دو ريغولاريتي كاين دي رالي دو كروس مي انا موطو ونمشي انا الكترو ليبر انا موطو ونمشي برك على لي كورس فما فيديراسيون الجيريان دو كو دو موتوسيكليزم كاين فوالا لورغانيز ولازم تكون عندك لا كارت تاع لا فيديراسيون اي تو سا لا ليسونس لا ليسونس فوالا اليوم باكو فما دي ميرو كلوب في الجزائر انا il y a des motoclubs en Algérie يعني oui كاين beaucoup de motoclubs كاين beaucoup de motoclubs بون كلهم ابيت نو ليكراتيف يا اسوسياتيف يعني ما انا جو برسك جو نادر اوكام باسكو انا مش نحب نمشي وحدي مي ما نبديش جو سوي ترو فيو باش يقول لي روح امشي يا دروات روح ا غوس احبس امشي فهمني دونك ا فري روبيل لا روبيل بي ديسيبليني مي ديسيبليني روبيل بي ديسيبليني مي توجور كل مومون عندنا جروب في عنابه ما عنده اوكين اكريديتاسيون جوست هكاك مسمين روحنا موتو مراد بي ام دبليو في موتو مراد با موتو راد موتو مراد اوريجينال اوريجينال فوالا موتو مراد اون في دي سورتي اونتر نو اون في دي سورتي اونتر نو دي تروك داير قاعدين نستناو في لا فرونتيير تونيزيان عم باريس نهار اللي حلوا لا فرونتيير تونيزيان جو سي با شكون البريمي اللي راح يخرج بتاتر ما نخرجوا لانوي بعد لانوي مام بعد نخرجوا ان شاء الله ان شاء الله قداش من الموتور انتم في الجروب نتاعكم تمير احنا الجروب تاعنا اون يابري كي تحب تضيقوا ينجموا يكونوا 7 8 كي تحب تكبروا ينجموا يكونوا 200 كيما لا دنيا ما شاء الله والكلهم دي بون مي هما اونتر 10 و 15 الكلهم بي ام اس ماجوريتيرمون ماجوريتيرمون J'ai mis une photo là en direct de vous, Manette. Ça fait partie de ton groupe. Majoritairement. Majoritairement. Femme à une 200 RS ou femme à DGS ou Manette à Tbarkala. La communauté motarde, elle est plus grande au Maroc. Elle est fait Sousa. Elle est la photo de Sousa. L'autoroute, parce que nous avons l'autoroute à Sousa. C'était l'année passée. C'est le port à Hammamet. On disait quoi les groupes. Les groupes, il y a des groupes qui sont derrière les fédérations et tout ça. Il y a l'Eftourat, il y a... كان الهوك تاع ارجي هذاك اكسكلوزيفمون ارلي
عندنا ان جروب كي اكسكلوزيفمون اكسكلوزيفمون ارلي سي تو ني بارلي ما تدخلش ما تدخلش. فما حاجه نحبك تحكي لنا عليها سمير. انا عندي هكايا شويه معلومات اللي في الجزائر من الجزائر عندهم حاجه نحن ما عندناش مثلا في تونس. عندهم دي جروب كيما توا سمير ما سمير قال فما لا ماجوريتي مي لكن عندهم دي جروب دي بي ام عندهم دي جروب دوكاتي عندهم دي جروب هارلي عندهم دي جروب هوندا عندهم دي جروب ياماها كاين حد ما كاين عندهم دي نومبر كبير برشا. درك المشكل وينو وهذه بارمي لي تروك لي انا بيرسونيلمون انا بيرسونيلمون ما نحبهمش باسكو نحب لا موطو جو فوا با علاه جو با رولي افيك واحد بهوندا ولا جو با افيك واحد بديكاتي ولا و سان امبيش با كي يخرجوا جماعه تاع هوندا. انا سكو جيم با سي لو تروك وين لا سوبريماسي انه نكون مع جروب جو دوا سورتير كافيك سو جروب. هادي ما عنديش انا ما هادي جو تروف كو سي دون ابسورديتي يكون الجروب مش قاعد وانا حاب نخرج ما نخرج يكون عندي دوتر زامي مش قادر يشري ام بي ام ما نخرج معاه عنده هوندا عنده ياماها ما نخرج معاه طبعا نوع نحس نوع من الحريه يعني نوع من الحريه تتقيد جو افيك تو لو موند سون بروبليم. Je vois pas où aller. Non, les maths. Bon, Harley, c'est une philosophie. Harley, ça peut se comprendre parce que c'est une philosophie, Tani. Mais autrement, ouais. Non. Autrement, c'est les autres marques, c'est les autres trucs. On a un groupe qui a le gym, il y a tous les kahouistes. Sur le kahoua ou kahouistes. Et ils sont tous en café resserre. كامل دي جنتلمان درايفر يجيك بكوستوم افيك لي بروتيل لا شوميز هذيك واحد وكلهم دي كافي ريسير. ما عندكش كافي ريسير ما تخرجش ما تدخلش والله كافي ريسير دي ار 80 موديفي تو سا وي لا بيس فوالا يخرجوا اونتر مي يخرجوا افيك لي زوتر ثاني باكسكلوزيف هذه موجوده برشا الحكايه في اسبانيا وسورتو في البرتغال. Voilà. Les plus grands meetings de café resseurs en Europe, aujourd'hui, c'est le Portugal. Chauffe, tout à l'heure, j'étais fait le fil, tu as une idée ou tu as cette idée. La plus grande communauté motarde, il y a le Maghreb, c'est le Maroc. C'est sans conteste. Le plus grand nombre de motards, c'est le Maroc. Ou c'est là où il est plus développé que l'Algérie ou la Tunisie. Le Maroc. راو ما شاف حتشي لو ماروك عندهم كاريمون دي جروب دو موتارد سي دي موتارد دي فام با اون با دو با 50 با 100 يعني سي تري تري ديفلوبي مي بي ام دبليو سورتو لو موديل جي اس الجيري عندها نومبر اللي ما تقدرش تحسبه لا برودكسيون جي اس تاع لو موند في الجزائر سي كومون شوف يحل عينه يقول لك جي اس ما نجمش حتى نقول لك كومبيان جي اس كاين في الجزائر كاين توت لا برودكسيون سمير لاشي برودكسيون كلها في الجزائر سمير شاكا سون موديل في الجزائر هي لا جي اس وفي تونس لورنيت 900 خويا لورنيت 900 هوندا راهي كيما نقولوا احنا شغل حتى جي اس 6000 زاد في تونس اتونسيون زاد عندها بعض مي صح الهوندا لورنيت اللي في الجزائر نو في الجزائر لورنيت تشوفها دو طون فريمون دو طون زون طون فريمون دو طون زون سي نورمال شريوهم التوانسه الكل هذاك علاش شريوهم الكل احنا جياس نقدر نلم لك فين 3000 4000 في دي زوندروا وين تو بو ميم با ليماجيني تلقاها نوندروا هكا بيردو وتلقاها سيد معطي بجياس هذا لا جي اس اللي بوكو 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 ديفوزي سمير واكثر بلاصه فيها دي موتار
في الجزائر وين؟ اكبر بلاصه في الجزائر تاع اللي باسيوني بالموتور فهمت اللي تلقى فيها برشا برشا موتورات فريمون سي يعني سي ريماركابل فهمت بزاف يا ولدي بزاف هو محسوب سي بارابور لو نومبر دابيتون ثانيه الجي بليدا ستيف العلمة عندنا سيتي تيميدمون مي عندنا ثاني ديفلوبيت نجم نقولوا ديفلوبيت سافا دون بون سونس مي هي اللي كانت معروفه اكثر سيتي ستيف العلمة وتزاير وبليدا سمير بربي احكي لنا على لونتروتيان اي لي بيس ديتاشي دي موتو كومون فو فيت مانيتا بور لونتروتيان اي سورتو لي بيس ديتاشي بيس ديتاشي عندنا ريزو اون جينيرال تلقى توسكي كونسير لا موتو في ستيف العلمة فستيف العلمة سا ديبوندرا دو موديل سا ديبوندرا دو موديل حاشتي بدي بيس جي اس اكس ار في الجزائر تلقاها كلش جي اس اكس ار زودت سا ديبون دي موديل بيس نتاعها معناتها كيفاش خاطر ما فماش كونسيسيونير كومون يفون ما تفهم شكون يعمل لابورتاسيون تاع لي بيس ديتاشي نو سي توجور يبرن دي موتول باغ اكزومبل كيما لا جي اس اكس ار الي تيلمون ديفوزي كو لا بيس تاعها كاينه يجيبوهم انا نهار اللي كانت عندي لا في Example 800. Un exemple. J'ai eu un problème. La bougie, elle a éclaté finance le cylindre. Elle dit pour revenir, il ne faut jamais acheter des pièces de la contrefaçon. Une bougie, elle m'a fait perdre tout un moteur, toute une moto carrément. Eh ben, je l'ai ramené. Comme on dit, tout le monde a un stiff. Quand on a un moteur de VFR, j'ai voulu en France. جابوني من فرنسا كاس اي جيبوا لك كاس افيك كيلومتراج يوريه لك يوريك بليزير موديل تي شوازي 10 15 جور يكون عندك سي بلو رابيد كو لو كونسيسيونير تلقى تلقى توجور سي ان ريزو باقي توجور يس ديفلوب باقي توجور يس ديفلوب دو بلوز اون بلوز Non, ça commence à être plus structuré. Les pneumatiques, qui sont des importateurs. Les importateurs, ils ont le pneumatique, le Dunlop, le Michelin, le Messler. Ça dépend de la taille du pneu. وصا تريفيان توجور موان شير كو تروح تشريه انت من فرنسا اون اورو باسكو هو يشريها لو تو بونكير ومن بعد سافا غاليري باش تركبو في لافيون باسكو سي تانتيردي تركب لو بنو عاريان في لافيون انت اون باتري نو ستريس كون باتري او كاو لي جون نو ساف با امبوسيبل تطلع لا باتري في لافيون وي ميم اون سوت سي انتيردي وي ميم اون سوت نو درك لا باتري ما تطلعش في لافيون ميم اون سوت مي كاين دي كاين لي فوندور كيما حنا عندنا تاع سيدي انا في تونس انا لسعد عروه يا خويا سمير اي تو كاينك على سيدي عاشور اللي قبل انا لسعد عروه قبل تناويه واش عنده لسعد لسعد سي لو ريبريزونتون معناتها تاع بيريلي في تونس وميتزلر احنا عندنا سيدي عاشور واحد اسمه في بليدة اسمه سيدي عاشور مطومة في حياتك وي نعرفه تقابلت انا وياه في فوالا هاي ترافاي بوكو لي اكسسوار قابلنا مع بعض il a commencé petit mais الله يبارك il s'est développé ça va ما شاء الله عنده شروم كبيره برشا وفيها كلش
Surtout, il y a des pièces de rechange, il y a des freins, il y a des choses. Là, ça va, ça se développe de mieux en mieux. De mieux en mieux. Asma, belle, habite, c'est là le développement. Je n'ai pas le développement, le monde motard, Fidzer. Est-ce qu'il y a une différence entre le développement des motos et des motards في الجزائر في العشر سنين الاخرانيين هذوما والا من قبل الجزائريه ناس تكسب موتورات وجروبي في دي جروب اي دي كلوب شوف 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 لو ديفلوبمون تاع الموتو في الجزائر يعني كيفاش كيفاش الديفلوبمون صار فهمت لو ديفلوبمون تاع الموتو في اونالجي اللي باسي بار لي ايتاب برسك كيما تاع تونس برسك كيما تاع تونس سي سول لو ماروك كي ديفيرون دو نو Le Maroc, il était développé déjà Khirmen Zahir ou Tunis depuis longtemps. Mais l'Algérie ou la Tunisie, c'est presque le même développement. Il y a 10 ans, 15 ans, Laura, les motos roulaient sans plaque. Les motos Mosroquin, ils marchaient sans plaque, sans assurance, sans casque. C'était ça. Ou les détails motards, c'était quelqu'un de mal vu. Il y a 15, 20 ans, Laura, c'était mal vu. Dorkanon, Dorkanon, tel qu'un motard, médecin, avocat, cadre, une sainte gentille, qui m'a dit, voilà, gentille, aql, voilà, bespechek. Yani, l'image, berkia ou t'hassent à le motard. Mais 15, 20 ans, Laura, c'était comme la Tunisie. Une moto, m'a fait aucun matricule, si les sourfas, ou je m'ai fait rach. ديما 200 على في الطريق لا بوليس ما يحبس فيه كان باراج ني كاسك ني فيست ني غون ريان بربي سمير طونك حكينا على لا بوليس شنو لي موتو نتاعهم لا بوليس في الجزائر لا بوليس عندنا اي في الجزائر في الجزائر درك اكطويلمون بي ام كانوا ايزيتي هوندا ومن بعد بي ام درك بي ام Exclusivement BM. Oui. Ou bien je reviens au Maghreb. Exclusivement. Pourquoi le Maghreb est présenté sur la Tunis ou l'Algérie? Parce qu'il y a un malek, Hassan II, c'était un visionnaire. Et aujourd'hui, on est en 2021, le Maghreb est vivant avec les affaires et les services qui ont fait Hassan II pour le Maghreb et aujourd'hui, il profite de ça. اللي هما معناتها متقدمين على كل النيفو دونك كل النيفو لا لا شوف نو فرير ماروكان شوف نو فرير ماروكان سون تري تري اون افونس علينا كيستيون ستركتور كيستيون كلش الماروك تي بو نوي موتو في لا مونتاليتي كلش الماروك تي بو نوي موتو الماروك tu peux acheter une moto à crédit au Maroc. C'est à l'européenne, manette. Fait-il a beaucoup de stades, le Podem. Oui. Sauf un pays. Donc, parce que dire une petite parenthèse de politique, on a besoin. Les politiques, voilà, une petite parenthèse. C'est les politiques, parce qu'ils ne veulent pas qu'on me ferme. Maroc, Tunis, le Maghreb. ما في شوف شعوب ما تنجمش تيماجيني اكل بوان لي زالجيريان يحبوا المغاربه ويحبوا التونسا اي فيس فيرسا ان بوان لا لين ان بي شوف ان بي اللي تلقى فيه اون برونش تاع اوكسفورد تاع ما نبليش لي زونيفرسيتي بريستيجيوز ما نجمش يكون ان بي مش مليح عندهم تي جي في عندهم لي زوتوروت مليح عندهم لا ميزون اسمع لي ميزون لي كونسيسيونير رولز بوغاتي Ferrari. Mais c'est un pays qui sous-développé. Dorka, le Maroc, il est très développé. Je me trouve en voyage à 6, à 7, à 8, tu peux louer le même modèle de moto. Ce qui n'est pas le cas ni en Algérie ni en Tunisie. Avec leur assurance, ils jibouhomlek l'hôtel, ils jibouhomlek le parking dans l'hôtel, tout est assuré, tout et tout. Le Maroc, c'est Et il est un peu beaucoup en avance, oui. Parce que Tani a la même idée, les deux, c'est ça. On a une vision, déjà, Mbekri,
اللي ماشيين فيها وربي ينجحهم ان شاء الله ويكملوا فيها. خويا سمير توا نحبوا نسالوك على لي رود تريب معناتها اللي مشيتهم في تونس، كيفاش عملتوا؟ كيفاش حضرتوا الفواياج نتاعكم؟ كيفاش حضرتوا لو بلان باش تمشيو لي ريزيرفاسيون نتاع لي زوتيل؟ وين بتوا؟ واش عملتوا؟ اعطيني كيفاش حضرتوا سيرتو الفواياج نتاعكم. انا لو رود تريب دروتريب التونس سي ديفيرون على انتم كي تجيو للجزائر. احنا تلمون كوني ابيتوي نجيو بيرسونيلمون نجم نكون قاعد في القهوه نجم نكون قاعد في القهوه جافي ريان افير، ومن بعد اون سكوند ابرين ديسيدي نروح للسود ولا نروح الحمامات ولا نروح لسوسه سا برون ريان، نهز لو باسبور نعدي ندير لاسيورونس نهز الفلوس ونجي ديريكتومون. عبارة واحد تونسي يسكن في تونس العاصمة قال باش نمشي للجنوب نتاع تونس بالضبط معناتها. نو احنا عندنا اون فاسيليتي دي كونسيرتونت باش نجيو لتونس. سي فري. عندنا اون فاسيليتي ما تنجمش تيماجيني اكال بوان سي سامبل. ما فيهاش تكلفة. ما فيهاش تعب كبير ما فيهاش. فهمت. كي عود الغاشي في الصيف احنا نيفيتيو نهضر على روحي انا في بارتي دي جون اللي يجيو ديما جي سوي انا بيتوي لا تونيزي نيفيتيو لو روش هذاك تاع ليتي باسكو في لو روش تاع ليتي الصيف سورتو كي تعود اون فواتور عندك دي زاتون دو 8 اور 9 اور في الفياج في لي زوتورو يا موتو سي ان بو موان سي ان بو موان سا بران موان دو تون مي سونز اوكان كالكول لوتيلري لاجونس من هنا تعيط ديجا مريزيرفي في الفرونتيير في الفرونتيير في الصيف تقعدوا بالثمانية تسعة سوايع في اللاكات اون فواتور با موتو يعني في الموادوت او اي لالجيري كامله تجي لتونس سي توت لالجيري الجزائر كامله يتفاهموا ولا من نور لو ميم جور ويجيو لتونس. اي بون اسمع عنابه وتونس عنابه باش تمشي انت باش تجي لتونس اقرب من اللي باش تمشي للجي عنابه. يا سير وي بيان سير بون نعطيك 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 اون انكدوت اون فوا رحت لان كومبينغ في بني مطير بني مطير هي اللي وين عين دراسه بني مطير اي اي بني مطير اي صحيح اي اه وين باراج سي سا اكزاكتومون نيم تي راي فوالا عند راهم و جي تي انفيتي بار محمد رايس جو بونس كو كونيسي فوالا هما كي نادوا الصباح وداروا لو رونديفو تاعهم في الكيوسك اجيل هذاك اللي باش يخرجوا منه باش يديماريو انا اللي نزلت تحت لاكواد انا نزلت كانت تبع فيهم تحت لاكواد وخرجت دوزور دو طون ابري لور ديبار خلطت معاهم قد والله باسكو بالجي بي اس اش فوزي من الدار لبني مطير 115 كيلومتر داكور من عنابه لفرنسا خويا سمير من عنابه من الدار مش من عنابه من الدار خاطر هوني في فرنسا عندي صحابي جزائريين من عنابه يحكيوا معايا بالتونسي الراجل تحكي معاه يحكي معايا بالتونسي 100% ما يقول له صلي على النبي عنابه عندنا ديجا ان اكسون شويه مايل لتونس ديجا دوريجين احنا مايلين شويه هكا عندنا اكسون شويه سبيسيال وتعود افورس كو جي كوتواي بوكو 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 دامي يعني توانسه automatiquement je prends presque je suis à l'accent باش يسهل la compréhension الفهم يجي plus facile oui. Mais grâce à la moto شوف grâce à la moto il y a une semaine ما كناش نعرفوا بعضنا ça c'est vrai ça, grâce c'est à vrai. La moto une semaine ما كناش نعرفوا بعضنا oui. Et grâce oui. à la moto j'ai connu des langage international la moto il me naisse le col ou grâce à la moto j'ai connu des gens في تونس et des gens d'une qualité يعني ما عندي ما نقول des gens sur tous les plans hommes et femmes ما عندي ما تقول ou grâce à la moto ouais ça c'est vrai نحن تقابلنا ديجا تقابلنا في تبرقة
جلس على موتو في الرالي نتاع طنطا ايه في لو تريك هذاك الراسومبلمون راسومبلمون يافي اون اني يافي اون اني لاني اللي كنت فيها بلا في اف ار لاني هذيك 4 mois de l'année تاع الصيف لي 4 mois تاع ليتي عقبتهم لي 4 mois اسمع مليح عقبتهم ان جور سور دو في تونس بالسبت انا في الجزائر لحد في تونس اثنين في الجزائر ثلاثه اربعه في تونس حد في الجزائر في تونس نخدم الترني ان جور بير ان جور ان بير جزائر تونس جزائر تونس نهار راحه في تونس ونهار الخدمه في الجزائر ميم بور لا بلاج ميم بور لا بلاج نروح لتبرقه وما نروحش لا بلاج لهنا نروح لتبرقه لا بلاج وجور نطر لي سوار ميم لو ويكاند سباسي لا نوي مي لي جور الاخرين نروح على الصباح جو برو ما جوني نفطر je fais ma journée de plage à 22 heures et il fait dehors fait fraîche. Dehors fait fraîche, il y a le garage. عندي سؤال ليك سمير. كيفاش كيفاش في الجزائر البيرمي ومعناتها واحد يحب يعادي البيرمي ا partir de quel âge يستحق فما كود ولا فماش كود على موتور اي موتور 18 ans, 18 ans, عندك un dossier qu'il faut déposer comme la voiture, très bon candidat libre ou là à travers l'auto-école. عندك un code, bon, عندنا un code, عندنا ما نقولكش un créneau comme la voiture, mais de dire les manœuvres, هذوك le 8 et machin. عندك la conduite. عندك لا كونديت مي احنا سي تري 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 بازيك استنى تعرف بلاكا تاع ستوب وي تعرف سوق موتو وي هاي السلام عليكم دونك سي ان بو بازيك سا دارير افوار افيك لي زيكزامان الاخرين وبعد عندك بيرمي موتو تشري موتور قداش لاسيورونس معناتها في الجزائر لا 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 هذا سيجي يقدر يضرك هذا سيجي صافا فيغ مال نعطيك لاسيروس تاع لا ار تي كي شريتها من لا ميزون خلصتها لاسيروس تاعها 4000 دينار الجيريان ليكيفالون دو 30 دينار تونيزيان لاني عاودها بربي خاطر هذول ما سمعتش قلت لك سافا فير مال ليكيفالون قلت لك ليكيفالون دو 30 دينار تونيزيان لاني اسمع بربي اذا كان فالابل في تونس تو نجيو نعملوا عندكم لي زاسيرون هي مالك بون يعني ريغولا دابار و لاسيرونس ثاني عندنا احنا تاع لا موتو سي في جوست بور سيركولي Je pense que ça n'a rien à voir avec l'assurance de Hackmentum ou une canne de service. Malheureusement. Un service de dépannage, il y a la moto, c'est juste pour être conforme au réglementaire. Je pense que la police ne doit rien le voir. Par contre, il y a un an et demi où l'aide ne peut dire juste. كما قال واحد هذه بازيك بالبري هذا وتنجم لكن عندك كل موتو غاليه تاسيراها ساجوست فالور اساجوست فالور ديكلاري لا فالور تاعها وتخرج بريسك لاسيورونس كيما لا فواتور مي سا سرا توجور توجور موان شير كو في تونس La dernière moto, c'était la GS. Tu payais combien d'assurance binette L'assurance, toujours la même chose. Mais garantie. Assurance normale. Assurance normale. Déclarer la valeur de qui, par exemple, Shrit Hana en occasion, 250 millions. Déclarer 250 millions. Le Kennedy Rouhel en tout risque. T'as l'air qu'à peu près 2 millions, 3 millions de ziria, c'est-à-dire 500 dinars tunisiens. Malounos, c'est bien. Ça reste toujours moins.
ça reste 1600 dinars tunisiennes. Mais, il y a 500 000, 500 000 dinars tunisiens. Et vous avez le vol, tout ça. Le vol, il est moins qu'en Tunisie. En ce moment, on est en Tunis. احنا شويه لا كوميونيتي لا كوميونيتي تعرف برسك بعضها لا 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 نحكي او نيفو داسيرونس سمير مش نحكي فول بصفه عام تحكي لاسيرونس تحطها اون توريست تحطها اون توريست بين موتور فول بيان سور الموتور سي محمد يا سي محمد يا سي محمد هذاك في فرنسا بيان سور نحن في تونس توريست نحن في تونس توريسك الفول اكسكلو خويا العزيز في هيك توريسك نحن في نحن في ماهوش ريسك عندكم في تونس شنو نحن في تونس توريسك الفول اكسكلو شنو راك هاي معناتها الفول ماهوش ريسك مش تبعهم c'est une fatalité لا j'ai T'as eu une mauvaise expérience, Samir, t'fadr. Une fois. Bon, c'était une fois, Tahat Fiena. Ils ont essayé, une fois. Hein. Flak. Fitounes, chauffe-toi. Flak. Mais j'étais en voiture. Heureusement. D'ailleurs, Miltem m'a dit... عندنا لا كونسيني سي جامي تروح وحدك ني اون فواتور ني اون موتو سورتو كنت نجي تري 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 سوفون اون موتو وحدي كنت نجي تري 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 سوفون وحدي دركا نو tu sais la solution Samir tu dois faire quoi tu dois faire comme moi l'RT comme on dit بلونه خضراء علاش انا الاف جي ار كانت خضره سخيلوني من الجيش ما فما حد ومسها ولا بيضة تبنت على البوليس ولا بيضة على البوليس باسكو لا 1250 جديده فيها 3 كولور برك فيها لو بلون لو غري هذاك اللي رايح للمارون لا بلو يا 3 كولوري بور المومون ويصيروا دي راسومبلومون Ici, le rassemblement des motards, il disait, c'est mieux. Oui. Allez, j'ai très bon retour, Bélé. Qu'il y a un rassemblement de Abdida Kibir ou qu'il y a un rassemblement de Bivouac qui dure au Jbel Tahastif, le Megres, l'Aïtolon Megres. La dernière fois, il n'y a pas longtemps, il dure au Fichta. Le Megres, c'est un point culminant à Ali, les hauteurs Tahastif. ولا يسميوه المجلس باسكو برد يقتل ويبيفواكيو ويرقدوا باللي طونت اي مشيت له ميل كالك ابري دو توت لي ولايا توت موتو كونفوندو قداش يتلموا من الموتور هكاك سمير واحد قلت لك ميل توت كاتيجوري كونفوندو توت سيلندري فما سؤال من الجمهور سمير محمد علي خليفتي يسالك بون سالنا على البيرمي اما يقول لك على لي بابيي دو لا موتو معناتها وي ا بار لا كارت غريز ولا اسيورونس فما حاجه اخرى كيما فيزيت تكنيك كونترول تكنيك حاجه هكاك ولا فينيت ما عندناش لا فينيت اون ا با دو فينيت اون ا با دو كونترول تكنيك حتى بور لي فواتور ما عندكمش فينيت لا فينيت كاين بور لي فواتور كاين D'accord. La moto, non. La moto, d'accord. Non. Pas pour le moment. On touche du bois. Pour le moment, non. On touche du bois. Ouais. Pour le moment, non. Hakina, manette, la moto, manette, en Algérie. Manette, un petit manette, fait. في مخك الكل منين جات الغرام معناتها خاطر اون توس كالكان كي نوزا ترانسمي لا باسيون انت شكون عطاك الغرام تاع الموتورات والله قلت لك كوم توتالير قلت لك سي دو نيسونس جافي بيرسون من لا فامي لي موتار ولا واحد دو نيسونس
ou c'était le hasard qui a fait acheter une moto tardivement. Peut-être le hasard, peut-être Rabbi Tani Shafah Akhir, nous avons eu un charp de l'aqlou Tani. C'est la première fois où on a eu un acheter une moto, c'était en 87. Le mythe, le flou, ce qui me dit, au cours si j'allais acheter une XLV 600 Honda. Il y a un double optique, il y a des cas. J'allais acheter Hadik et heureusement, ma kitab Shrabbi parce que j'étais trop jeune. Ou la moto pour les jeunes, c'est faut aller en conséquence par rapport à la cylindrée. C'était pas une moto de jeune, fait Wartin. J'étais très jeune. Quand on les gens ou la légende de ma famille ou la Wahdi Sefer qui roche en France, ils vont les Wushin Jiblek parce que Becky Canonès, monsieur Nescult roche en France, ils vont le Wushin Jiblek. On va le Wushin Jiblek, moto revue ou la moto journal. Il n'y a rien. Moto revue, moto journal. Habit Farrahni, j'ai les moto revue ou la moto journal. C'est tout. On va jeter l'occasion. On va jeter l'occasion. معناتها ملي انت صغير فما شكون كان مترجي في العائلة أصحاب نو واحد كنت كي نشوف الموطو نحبس وكنت لي على ري ما جبوج با نبقى لتم نبقى غير نتفرج لا فوج ونشوف او دولا دو ليستيتيك le côté technique parce qu'on est ingénieur de en mécanique non on est ingénieur en mécanique yani jet wahda ma bada les solutions techniques qui fait que nous dire que nous nous avec le disque mbek écoute nous tout le bli kayn la différence ma bin tambour ala ou ala le disque ou ala hadi عندها des rayons ou ala hadi عندها bâton mbek je me posais les questions روح نقرا ونشوف il y avait un centre culturel fi Annaba كنت adhéré فيه juste باش نقرا moto revue نتخل لو سونتر كولتورال فرونسي باش نقرا موتور ريفيو ونعاود نخرج جافي اوكين اوتر اكتيفيتي فيه ندخل نقرا موتور ريفيو ونعاود نخرج سي تو اي شفت وين حتى تبرقه يا اخي يافي شفت هذيك الاستاتي وين تاع بورقيبه ربي يرحمه اي تبرقه يعني كيوسك في الكوان اي يعني كيوسك في الكوان دوبوي توجور Depuis toujours, quand notre tons, notre tbarqa, nous les moto revue, moto journal, on rawah. Hatta la date, hatta 2011-2012, habsou maadou sibiou haltem. Mais avant, pour chaque numéro, notre, ça me faisait 100 km en voiture, ou la même, nous avons les taxis, les dires ou les courses, c'est donc, nous avons l'argent, nous les moto revue, moto journal, ou nous avons dit notre bien. Ok. حكينا على اطول تريب عملتها سمير ها اطول تريب عملتها واحلى بلاد احلى بلاد زرتها انت فنان فهمتني في حكايه الفواياجات حبك تحكينا وتعطينا شويه لبي تاع لي بوطار ولا موطو سي في الاوروب سي لا فرانس مالوريزمون Parce que au-delà de l'idéologie, nakraha en tant que entité, mishab, nakraha en tant que le gouvernement et tout ça, mishab. Mais la France, c'est un très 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 beau pays. Surtout, France, t'aimes te voyager en moto, ne prends pas l'autoroute. Ah oui, j'ai fait 25 jours, en France de la moto, sans aucun calcul. J'avais pas de destination. Préétabli notre sbar, nous zoomons sur GPS, nous chauffons un village ou un autre village, j'ai mis ma tête, je pointe, on est ici. Ça m'est arrivé, yani, wallah al-azim, ça m'est arrivé, on est ici, de moi, il y a tout dans le casque. Yani, tellement que c'est beau, ou tellement les traits de mes rois, on est ici qui me cave. Alors que, en tant que choub, Kadrin, نكونوا كيما كيف مالوريزمون لا انا بصراحه باش نقول هاي تفضل باردون انا 2011 دخلت الجزائر انا 2011 دخلت الجزائر وي صاحبي دخت والله عمري ما كنت نسخايل الجزائر بالمنظر الجميل اللي فيها وبك البيزاج اللي عندي انا معاك
حاجة حاجة من وراء العقل. أنا داير حاجة من الحاجات نحب نعمل تريب بالموتور في دزاير خطر وأبيك ديزاجانية بيسير لازم يكون معنا معنا يعني عباد ناس كونيسور وكل شيء. مزيانة مزيانة مشيت لستيف وقتها أنا بارتي بارتي لسبيران التراجي وقتها فهمت دخلنا بالكهرباء في الليل مشينا لستيف راهو من روعة روعة بلاد روعة بيزاج فيها ما شاء الله عباد زاد ما نحكيوش هذاك يصوروا بي ولا نحكي هنا على المغرب كامل العربي صوروا بي أتر ميو صوروا بي أتر ميو دوبي لتون كوني انديبندون عنا كل شيء ايه on aurait pu être mieux et mieux développer les routes. En France, il y a la plus grande communauté motarde, en question d'adhérents et de nombre de motards. France a le plus grand nombre de l'Europe. France a le réseau routier, il est meilleur. Même si c'est l'Allemagne, l'Allemagne paraît mieux, mais elle est humide. France a presque le sud, le même climat que le nord de l'Afrique. L'Espagne, l'Espagne, chab, mlih, les routes, un peu moins que la France, mais sauf à ton trip, trajet d'Irto fait une seule journée, c'était entre Montpellier et Alicante. C'était à peu près 1100 km fait une seule journée. Bella RT. Hein. 1100 km. Régulateur de vitesse ou ça y va. On dit encore mieux. Au sein de 11h30, j'ai pris une douche de ouest. On a 5h du matin. Tellement que j'étais pas fatigué. Donc, les réseaux routiers, sauf la communauté motarde, surtout en France, elle est très, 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 très développée. حتى الكاميونير الكاميونير يقفل يشوفوا موتار جي واقف سي جو كونفيرم تحبس بور بيسي تحبس بور بيسي مع البورد لا روت يحبسوا لك 20 موتو 20 موتو يحبسوا لك 20 موتو يا بروبليم يا بروبليم نو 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 سافا سافا نو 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 سي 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 C'est une expérience qu'il faut faire. Ouais, dire au moins marre à faire hier. Inch'Allah. Ouais. Mais là, au marre, au fond, c'est un peu plus braqué, Samir. Anam? Au marre, au fond, c'est un peu plus braqué. Là, Anam, je dis, c'est un peu plus braqué. En France ou en Espagne, il y a un peu plus braqué. Anam, on a un moto, on a un groupe. À aucun moment, les chamemt, ni mishni en sécurité. Seulement في مارسي في مارسي كي باطو جوست خرج من مارسي جوست خرج من مارسي تري تري بيان اي ما تخلط خلطت المارسي ساي انت ديجا في الجي يا ولدي عدت نهضر بالعربيه باش ما نجريسيونيش في مارسي نحكي بالعربيه ونمشي وحدي ومتغشش على التليفون ونسب باش نبان بلي اني عربي بادي عربي ودرج ليا تعرف سمير على مارسي احنا صغار كنا نمشوا المارشي دي سولي على ليبوك فهمت كي نكلموا بابا في التليفون هو في اليوم احنا في مارسي الريفلكس تلمون الناس يحكوا بالعربي في مارسي نقولوا شنو الطقس في فرنسا اي سي فري سي فري لا دابا مارسي هبط فيها رجلني ما قدرتش نبات جيتي اوبليجي نحكم لا روت خفت لا موطو جديده moto رحت بها برسك 0 كيلومتر سيتي جوست لو روداج لا في لي 1000 الاولين و ار تي توت اوبسيون قلت انا يديمني انا وهي اه وي يلعبولا لي سينو فرنسا الرحمه لا السرقه الاسباني الاسباني سي تي نوتر فيلوزوفي سي حاجه اخرى خلاص
La moto en Espagne, je l'ai pas touché pendant le séjour qui est en Hongrie. Ma tota بعد l'immeuble où il كنت je louais واحد ما ضربها واحد ما شافها واحد ما حوسي فمالها. L'Espagne elle est une c'est un beau pays. Ouais. C'est un beau pays. La Costa Brava dit que Benidorm la famille تاو la madame و الصغار تاو عندك انها تصور des enfants ولا عندي des enfants صغار oui en bas âge oui مغرومين حتى هما ولا شريو ولا موتو بتاعهم ولا مازالوا ما مازال الى 4 ans اه ما شاء الله ما شاء الله الى 4 ans mon fils il a 4 ans يقرا في الكود يقرا في الكود سير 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 يقرا في موتو ماجازين مازال موتو ماجازين سير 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 يخرج مطار ربي يعطيه الوقت الطيب ان شاء الله هو والطفله سير Oh, même la fille, même la fille, tu as un motard, Inch'Allah. Inch'Allah. Justement, je propose. لكن مش هكذا هو جوباغ داكوغ زيد نعطيك اون انيكدوت في لي ديبي قالت لي يا انا يا لا موتو قلت لها لا موتو باش نبدا واحدين قالت لي بور كيل ريزون قلت لها جلا كوني افون توا عرفتها قبل كم فوا لي بارك Et en plus, il y a la moto, elle ne m'a pas fait choisir. Donc, c'est ça. Qu'est-ce que je vous dis? On allait finir l'émission. Je pense qu'on peut terminer là-dessus. علاش اخترت الموتور خاطر عرفت قبلها ومعناها قبلك سي فري سي فري سمعت سي فري اي بان عندي وي نخليك سمير لو مو دو لا فان كلمه الختام كنت حاب تعمل ديديكاس ولا اللي تحب شيخ روحك بلا ما نسمي يسو ريكونيترون توس مي زامي اون تونيزي و سي دي فرير C'est des frères. Au dur qu'à Oli, tu entends Danny Menham. C'est des frères, ils se reconnaîtront. Je ne sais pas. La Tunisie, c'est ma deuxième patrie. La Tunisie ou le Maroc, ils ont l'Algérie. Malgré que le Maroc, ils ont le Maroc. Mais les Marocains, les Tunisiens, c'est un pays. Que le temps a divisé en deux, en trois, c'est tout. C'est le temps qui a divisé en trois et c'est tout. J'attends avec impatience la réouverture de la frontière. Barque. Andes, Donc, ça dépendra de l'évolution sanitaire et de l'évolution politique. D'accord. وإن شاء الله نعودوها avec d'autres Algériens qui sont de يعني هما أخواتنا بالرسمي يعني فما كيما ميساج ديريكت نحن والجزائرية نحن والمغاربة نحن والليبية دونك بلاد واحدة تقسمت ولكن نحن نقعدوا ديما بلاد واحدة نحبوا نعرفوا حاجات على بعضنا كان فما اي حاجه تحبوا تسالوها ولا تحبوا نعملوا ان سوجي نحكيوا فيه مرحبا بكم الناس الكل و انكور ميرسي سمير هو
اوكي دريال ان شاء الله في اقرب وقت ممكن وان شاء الله في اقرب وقت ممكن تهبط لتونس وتجي محلنا ان شاء الله ان شاء الله نعملوا الطاير به ونشرب قهوه مع بعضنا ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله والله صافي بليزير معناتها ان فري موتار ان فري كونيسور دي موتو سبيسيالمون دي بي ام دبليو فرانشمون تشرفنا بمعرفتك خويا سمير مرحبا بك خويا في كل وقت في تونس وان شاء الله نحن زاد والله الله يخليك ان شاء الله نحن زاد بقدره ربي ان نجيو بحذاكم زاد الجزائر ونعملوا ان رود تريب زاد يعيشك خاطر انا زاد جيت 2015 مشيت للجزائر زاد ودخلت بموتور انا وقتها مشيت عندي زاد ميل وقتها عملت ان بو دو شومان تاع سنتين دو كيلومتر في وسط الجزائر سيتي روعه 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 وان شاء الله نعاودوها في ان شاء الله يا جروب واحد نعملوا دوره باهيه في الجزائر ان شاء الله مرحبا بكم في الجزائر انا سمير تفضل سمير وي قلت لكم مرحبا بكم في الجزائر اليوم غدوه غير غدوه à deux, à trois, à cent, qui m'a dit. Inch'Allah, Inch'Allah. Je vous remercie, Samir, merci pour le visite. Vous avez dit que le monde de moteur, j'ai fait Dzair, l'objectif de l'émission est nous, Twensa ou la Rire Twensa, nous avons fait un peu plus de choses, nous avons fait l'Allemagne, pour rappel, nous avons fait le motorat de Qatar, nous avons fait le motorat de l'Ordon. وحكينا على الموتورات اكيد في تونس وحكينا على الموتورات في المانيا معناتها كل مره معناتها نتعلموا على موندو موتارجي في دول اخرين ونشكرك خاطر اليوم علمنا برشا حاجات على موندو موتارجي في الجزائر واكيد حاجات اخرين جايين زاده مع الجزائر وبلدان اخرين ان شاء الله شكرا شكرا سمير محمد شكرا pour ta présence, tes conseils et tes questions toujours très précieuses. Merci pour ton professionnalisme. Quelle aide. Samir, moi je te dis à bientôt, Inch'Allah. À bientôt. Rire Moto Magazine. Amène la publicité, fais dire ou des partages, des commentaires. Inch'Allah. À la moment où on a Média Moto, ou le Média Moto, fais l'alem en arabe, choy avec. Inch'Allah. Marhaba bikoum. Inch'Allah, on va essayer de développer, Inch'Allah, ou on a un nom fait à. Exactement. En tout cas, ahna, merci. Bonne soirée. On vous donne rendez-vous l'arba'a les cafés de Moto Magazine avec de l'actualité, de la mode humeur et surtout du café. Salut. Voilà, ma chlée.